Ensä kendi-kendini. İnsan, angısı kendi-kendini terbiä edämeer, daanık kasabaya benzeer. Pritçi 25-inci baş, 28-inci er. Yaşamanın denemekleri, yakışıksız insannar, zor olaylar, fena haberlär hiçbir kerä kaybelmeyeceklär yaşamamızdan. Ama genä dä var ii haber. İi haber onda, ki bu olaylar diil bizim beterimizä. Sadecä o, nesoy biz olaylara tepki vereriz, gösterer halizdän, kim biz varız. Biz sanêrız, ani yaşamak diişilecek, eer biz diiştiräbilärsäk dolayımızda insannarı ya da olayları. Ama dolayımızda hep bir olacek kişilär, angıları uymayacek bakışlarımıza. Arif Solomon demiş: "Diil dışandakı dünneyi, ama içandakı dünnemizi diiştirelim." Hadi bakalım, ne isteer sölemää bizä Solomon ki bu laflarlan: İnsan, angısı kendi-kendini terbiä edämeer, daanık, duvarsız kasabaya benzeer. Laf gider bir yapı için, angısının yok dışandakı aulları, duvarları. İsteyän girecek, isteyän çalacek, neyi var içindä. Dolayımızda bu koruntulu duvarları kaldırabiliriz, eer çalışmazsak başkalarını kontrol etmää. Beki deyeceniz, ani insannardan hem olaylardan bana korkunç işlär gelerlär. Ama Bibliya deer: Allah hodullara karşı durêr, aşaa boyluları sa ii sözleer. Petrinin ilk kiyadı, 5-inci baş, 5-inci er. İlk adım kendimizi taa ii yapmaa, o kabletmää yannışlıklarımızı. İkinci adım da durêr onda, ki kabletmää, ani sadecä Allah var nicä versin bizä kuvet kendimizi eldä tutmaa, kendimizi terbilemää. O vakıt, açan biz iileriz Allahın kuvedinin önündä, O kaavileer ruh duvarlarımızı hem kuvet verer ensemää deyni şeytanı.